Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij sawv daws nyob rau saum Facebook saum no na yom. Yog tias nej leej twg tsis tau paub ua qhov es tus ntsuj plig nws sawv los mus no ces nej pab nias đăng ký rau kuv na yom, thiab pab nias subscribe li qhov kuv es ziag no kuv tso tawm me me nyob rau ntawm ib cag no na. Yog tias nej leej twg tsis paub ces leej twg nej nias thooj li qhov ntawd rau hauv kuv zaj video hauv qab no xwb ces lwm lub sij hawm tej kuv ua tau qhia qhov tus ntsuj plig sawv no mus ces nej thiaj li yuav pom na yom. Thiab kuv vam tias peb ib tsoom Hmoob sawv daws ib leeg sib txhawb nqa ib leeg na yom. Yog tias nej nyiam no ces ho pab nias tus ntiv tes tsa rau kuv thiab. Thiab qhov no mas kuv twb hais no thiab yom, tsis yog tias kuv txawj txawj kuv muab coj los qhia rau ub rau no kom hais tias kuv khav khav na yom. Qhov no nws tsis yog, kuv tsuas qhia, tsuas lam ua qhia rau peb sawv daws kom sawv daws ho tau sib paub ua lom zem rau saum huab saum cua xwb. Qhov no nws tsis muaj dab tsi thiab yom. Yog tias leej twg tsis tau paub no ces ho nias na yom. Yog tias nej tsis nias no ces lwm zaug tej kuv tso, ib yam kuv ua tau zaj video qhia na kuv muab tso rau saum kuv tus, kuv tshooj YouTube ces yog tias nej tsis nias ces nej tsis nias subscribe, ib yam peb nyob Nyab Laj teb no ces hais tias nias đăng ký na yom. Yog nej tsis nias rau kuv tshooj YouTube ces nej yeej tsis pom na. Ua tsaug na yom. Yog leej twg xav